Сәлеметсіз бе, мен Мадинамын. Сіздің Каспи кейдіңізбін. Бүгін Каспи кезеттегі магазин жайлы. Үздік тауарды үздік бағамен сатып алып, несие бойынша артық төлем жасамағанды қалайсыз ба? Жақсы жаңалығымыз бар. Каспи кезеттегі магазинде үздік бағамен тауардың сан алуан түрі бар. Ал зат сатып алуға несие, әдеттегі дүкенге қарағанда екі есе арзан. Және үш айға бөліп төлеу тіпті пайызсыз және артық төлемсіз. Осылайша Каспи кезет уақытымыз бен ақшамызды үнемдейді.